Inilah dinamakan budaya bunga silat Melayu. Mengenai bunga silat, Pak. Yalah, oleh kerana kemarin tu kan ada saya bercerita kan mengenai budaya Daerah Bintan ni yang dah pernah saya ajar anak-anak daripada umur kata ni 5 tahun sampai kata ni dah SMA, dah sampai anak ada yang berkuliah. Jadi bahawasanya oleh kerana anak saya itu ada balik dari Cirebon di kuliah, saya tunjuklah bukti apa yang dah pernah saya ajarkan. Berarti itu saya tidak pembohong. Setiap saya cakap itu, apa saya kata tetap saya kota. Barang itu ada bukti. Kata apa bukti itu kerja pembohong. Nanti sebentar lagi habis anak saya sarapan, bolehlah Pak Dayat syuting apa yang cakap saya itu. Anak saya dulu kan lah saya didik sama anak-anak yang lain lah. Kenalah saya dah berhenti. Anak-anak yang lain tu bahawasanya tak saya perlu saya syuting. Jadi tanda bukti saya mendidik anak saya itu masih ada. Apa yang dapat anak saya itu semualah kepada anak-anak yang di Bintan Bujuk ni sama semua yang saya ajarkan. Itulah jenis seni budaya Melayu kita, pusaka Melayu kita yang tak lapuk di hujan, tak lekang di panas, yang dibuat oleh datuk nenek kita seperti Datuk Laksmana Hang Tuah Hang Jebat. Inilah dinamakan pusaka dia. Jadi bahawasanya sebentar lagi saya suruh anak saya untuk buka bunga silat. Bukannya bersilat. Jika ada bunga, tak ada silat. Dari awal yang saya cakap dulu, inilah namakan bunga silat. Untuk suatu raja datang ke rumah atau ke istana, ditentu istirahat dulu di halaman, dinengok dulu seni budaya di dalam negeri dia. Jadi daripada itulah mana masyarakat lagi zaman dulu, jadi dia buka seni budaya untuk menghiburkan raja, menghilangkan penat lelah raja tadi. Raja terasa asyik menonton, berarti di negeri itu ada budaya, bermacam-macam budaya yang dapat kata orang ni yang dipandangkan dia. Setelah dia hilangkan penat, baru dia masuk ke istana. Jadi walaupun di mana-mana dia pergi, tetap dia istirahat dulu di halaman. Dia melihatkan budaya di daerah dia, di kawasan dia. Jadi inilah apa nama dinamakan budaya, baik tarian, baik kata orang ni bunga silat, itu kan dinamakan budaya. Setelah dah pintar, dah pandai, dah lama, baru ada silat. Baru untuk mengamankan segala yang jahat yang dicari oleh sultan ataupun raja-raja zaman dulu. Untuk menjaga keselamatan diri dia sendiri dan negeri dia, jangan sampai huru-hara. Sama juga zaman sekarang ini, pemerintah mengadakan angkatan itu kan untuk menjaga diri dia dan juga menjagakan istana dia, menjagakan negara dia. Jangan diusik orang, jangan diganggu orang. Sebab dia tidak mengusik orang, dia tidak ganggu orang. Jadi untuk benteng yang nampak di mata kita ni, bahawa saya kata orang ni, bahawa itulah rakyat dia yang dididik dia supaya pintar, supaya pandai. Jadi apa yang diperintah dia, apa yang di jalan dia, tidak sia-sia. Inilah kerja dari dulu sampai sekarang. Dan juga sebentar lagi ya, kita suruh saya tunjukkan bukti anak saya itu akan membuka bunga silat yang pertama. Okey? Ya. Jenis. Ada 25 jenis budaya. Alihan dia kan. Jadi dari 1 sampai ke 25.
Jurus atau apa? Jurus. Sebab orang lagi dulu tu ngambil awal. Sebab kenapa jurus itu ada 25, sedangkan kita ada 25 rasul. Sebab adat ni kan bersendikan agama. Itu lari dia. Jadi ada 25 jurus mengambil tadi daripada 25 rasul. Yang dipempen oleh rasul kita patah kata orang ini menegakkan agama Islam, memajukan agama Islam, membaguskan agama Islam, kan 25 nabi tadi. Diambil dari awal dulu. Jadi pembukaan tu ada 25. Cuma ini oleh saya suruh anak saya buka dari yang pertama. Beberapa dia dapat lah, dia lagi beberapa dia ingat lah. Berapa dia ingat? Dia dengan tari keris, tari pedang tu 25. Itu boleh kita mulai gitu kan. Nyata zaman dulu tu saya bergiat banyak tahun demi menaikkan martabat di dalam pemerintah kita, naikkan martabat daerah Bintan, naikkan martabat orang tua kita yang ada di Bintan. Jadi itulah niat hajat saya tadi. Oleh kerana masyarakat di Bintan ni banyak iri hati, hasad dengki, saya berhenti. Tujuan saya itu cukup baik lah. Mana ada yang pemimpin di daerah provinsi dan juga kata ini kabupaten, siapa juga yang jadi pemimpin, baik bupati, baik camat, baik apa, kena dimerintah memimpin daerah Bintan ni ada budaya. Kan berarti saya kan naikkan martabat dia, naikkan nama dia. Bukan saya merosak, bukan saya kata ini menjelekkan nama dia, malah kan nak saya baguskan nama pemimpin kita dari dulu sampai sekarang. Dan juga perbuatan saya itu untuk memajukan satu daerah, satu kampung, satu negara. Cuma masyarakat kampung ini oleh kerana saya itu selalu dibawa-bawa di sana, cepat iri hati, hasad dengki ini tak tinggal. Rasa saya cukup, saya mendidik, tersinggung juga saya rasa sakit juga hati sebab saya lagi manusia kan. Kecuali saya lah lain daripada manusia, tak ambil tahu apa kata masyarakat, apa itu ini masyarakat, saya tak ambil tahu. Mungkin jadi saya lagi manusia, ada juga tersinggung, ada juga sakit hati. Itulah saya berhenti jenjang jenis budaya. Jangan budaya Melayu kita dari dulu sampai sekarang hilang, tenggelam, ya kan? Memang istana zaman dulu tenggelam. Dulu istana kayu, atap daun, tapi pakaian ni tidak tenggelam, ada sampai sekarang, ya kan? Ada Pak. Yalah, berarti tanjak, baju kurung, baju apa kan dia zaman dulu. Dapat dibuat kan, berarti kan tak hilang. Dapat kita tengok dari dulu sampai sekarang. Tapi kalau sekarang ini kan lah, bahusnya kalau orang nak mencari mana istana di Bintan, macam mana kita tak tunjuk. Udah lapuk, dah habis makan ayam. Kalau tapak dia tahu Pak misal bekas tapak dia. Tapak dia bahwasanya kawasan di Bintan inilah apa namanya di Kampung Bujuk ini. Jadi saya dulu ngajar pun saya budak, saya pakai tanjak. Jadi seragam Melayu tu ada, budaya Melayu tu ada. Kemungkinan bapak kita yang terutama yang saya hormati seperti Pak Ansar, dia tahu, dia selalu ngambil saya untuk buat persembahan. Saya sokonglah pemimpin saya dinama Pak Ansar itu cukup baik, cukup bagus kepada saya. Tidak diambil budaya saya selalu bermain kalau di apa namanya acara dia. Itulah pemimpin bagi saya yang terbagus, masih menghormatan budaya Melayu tadi. Tuh kan, kayaknya. Ada kau buka, buka itu sini yang pertama.
Berapa? Liang berapa rekengan liang, ya kan? Nah, liang pertama liang apa? Yang awam. Liang lawang. Nah, inilah yang model saya melatih anak-anak, jadi supaya pesta kawin, pesta apa takkan hilang. Jadi jangan sampai Melayu tak ada pusaka, tak ada budaya. Ini namanya liang lawang. Liang lawang. Yang kedua, Yang pelikat. yang kedua liang pelikat. Anak saya lah dapatlah saya turun-turunkan, ya kan? Inilah dinamakan budaya bunga silat Melayu. Ambil 2 langkah je tadi cepat, ya. Nanti liang. Di 4 langkah boleh, 2 langkah boleh. Yang ketiga, Liang tudung. liang tudung. Yang ketiga namakan liang tudung. Liang tudung. Ambil 2 langkah, ya. Ini namakan liang tudung. Kuda kena sikit, dia molek. Dulu anak-anak saya ni di kampung ni apa nama Dayat, Ya, Pak. ada 40 seorang yang saya latih untuk supaya budaya jangan hilang. Jadi bahawasanya waktu pesta kahwin, raja duduk di halaman bisa dapat bermain. Itu dinamakan budaya dia. Keempat, Yang sisir. liang sisir. Oh, liang sisir. Di semua di jurusan dia. Liang ini Bintan sama Malaysia tu lebih kurang sama. Oh, Bintan ke Malaysia liang sisir. Sama dinamakan liang ini, bunga silat ni Bintan dengan Malaysia sama. Sebab bahawasanya Malaysia ni sedang daerah Bintan ni lah, kan budaya dia masih ada, keturunan dia pun masih ada. Kelima. Liang Yang tumbuk. liang tumbuk. Tumbuk. Kalau di Pediun ni kan tak hilang dia kan. Iya. Sekarang ini usah apa? Di pesta kahwin bahawasanya untuk keindahan budaya raja di depan laman banyaklah tak ada. Keenam. Liang Yang sisi tumbuk. Sisir tumbuk. sisir tumbuk. Cuma anak saya je lah, mudah-mudahan dia tak lupa semua liang yang saya ajar dapat untuk peninggalan. Kalau saya dah mati, berarti harta ni, pusaka ni masih ada. Kalau saya tak berhenti satu kampung ni dah semua dah bisa semualah. Kalau untuk bunga silat. Okey, ketujuh. Yang tari. Liang Tari. tari ya. Tujuh liang tari. Kedelapan Yang sari. liang sari. Oh, liang sari.
Bukan mudah ya nak ngajar satu liang tu, nak dapat. Apalagi budak dulu, wah, kekal. Ke-9 Yang tarik. ke-9 liang tarik. Tarik. Tarik, nama liang tarik. Oh, tarik. Untuk anak-anak saya ni masih tidak lupa. Kenapa? Kerana saya dah berhenti, saya dah malas. Itulah kerana sepat orang apa ni, sepat iriat jasa dengki. Pengangan terpuluh untuk memajukan nama kampung, harumkan nama kampung sendiri. Kerana saya berhenti, seorang pun tak nak hidup. Saya tak mahu saya merasakan saya je pandai, yang lain tu pandai. Kalau pandai, buatlah apa yang pernah saya buat. Tapi kena saya berhenti, semua berhenti. Entah tak tahu, tak tahu, saya tak tahulah. Tapi bagi saya itu caranya sudah tak bagus. Yang sumpat. Sumpat. Liang. Ke-10 liang sumpat. Sumpat ya. Sumpat. Sampai boleh. Sampai boleh. Di semua 4 penjuru alam tu. Sebab dinamakan liang ni zaman dulu tetap 4 penjuru alam. Kenapa dia ambil 4 penjuru alam, 4 langkah? Bahawa sini dia ambil daripada awal kita punya sahabat 4. Nah, jadi daripada itu semua dia ambil dari 4. 11. Ni berapa tadi? Tadi ke-8. Oh semua. Berapa dapat? Boleh 10 je. Sini ya. Dengan 10 aja lah. 10 Penat. 10. Apa nama? Sebab lagi 15 liang lagi sama tarian keris, tarian pedang. Oh, 15 yang lagi tarian keris, tarian pedang. Itulah saya tunjuk bukti saya. Berarti saya berngomong ni saya tidak pembohong. Ada bukti. Dah saya turun kepada anak-anak. Jadi alhamdulillah anak saya ni sampai ke 25 sudah dapat semua. Sama lah di mana orang kampung dia ada Tembuju ni dah dapat semua. Cuma lupa tak lupa saya tak tahulah. Tapi dari awal saya ajar. Ini dinamakan bunga silat. Sampai ke bersilat saya ajar. Pelan-pelan. Jangan supaya pesaka itu hilang. Ya. Inilah nyata. Sebab yang liang tadi anak saya bukakan 4 penjuru. Orang lagi dulu tetap ngambil 4 penjuru angin. Daripada bahkan nabi-nabi 4 sahabat. Jadi adat batas kata orang ini bersendikan agama. Mana tu adat, mana tu agama. Ada adat, ada agama. Tak ada adat, ada agama. Jadi perbuatan orang tu lagi dulu, itulah dia ambil daripada awal, daripada pangkal. Dia tak adalah kata reka-reka semacam kan. Tengok buka anak saya tadi kan. Tak 4 penjuru. Kerana kita ada 4 penjuru alam. Ada 4 sahabat. Cara tu lagi dulu. Dia ambil daripada itu. Jadi ni sampai yang berapa tadi ni perusahaan? Tadi 10. 10. Jadi sampai 10 dulu. Berarti yang 10 ke atas, 15 lagi ke atas. 15 lagi. Kita sambung Ya, insyaAllah. InsyaAllah.
saya itulah yang saya ceritakan tadi. Di Bintan ini sudah rusak, sudah hancur, cuma lebur aja belum, dengan kelakuan anak cucu yang ada di Bintan. Jadi dah banyak kata orang ini musibah, dah banyak bala-bala datang. Dan juga saudara saya pun dah ada juga kata orang ini ditangkap oleh pemerintah kena cara ada yang silap. Manusia ni kan tak luput daripada kesilapan. Kalau dia tak silap mungkin dia tak kena tangkap. Jadi maksud saya ni berarti nama Bintan ini dah kotor, dah tak molek. Jadi saya ni maksud niat hati saya itulah, saya nak mengharumkan lagi, jangan sampai busuk seterusan. Terutama saya mengharumkan nama datuk nenek saya yang dah meninggal. Keduanya saya nak mengharumkan nama anak cucu yang ada tinggal di Bintan. Jadi kalau saya tidak bercerita begini, akhir-akhirnya betul-betul rusak, betul-betul lebur, betul-betul hancur di pandangan umum. Dipandang umum. Dah tak ada dihargai, lah tak ada dipandang orang lagi. Makanya untuk memperbaiki pandangan masyarakat kebanyakan. Jadi maksud saya itu nak membangkitkan. Ibaratkan tali yang kusut itu nak saya selesaikan. Jangan sampai kusut betul. Jadi itulah kata saya yang masih dah lepas. Datuk nenek sekarang dah tidak mendoakan lagi, kena dia tak senang dengan kelakuan anak cucu dia tadi. Banyak salah di mata dia. Jadi kalau dapatlah, saya mohon kepada Allah SWT, saya nak menghidupkan lagi, saya nak mengharumkan lagi apa yang diperintah oleh Allah, apa yang disuruh oleh datuk nenek yang dah meninggal, supaya hati dia senang. Memang dia dah mati, tapi roh dia takkan mati. Dia sentiasa melihat anak cucu yang ada. Tapi kalau seterusan begini, ibaratkan hancur lebur, tak ada hargai lagi. Jadi saya kalau dapat pelan-pelan saya nak menghidup, kalau dapat supaya anak cucu Bintan ini bisa sadar. Jadi kalau tidak, orang siapa lagi lah, kita lah yang kata orang ni nak membaguskan, kita lah ia nak menjelekkan, tak ada orang lain. Kalau dapat ini kena dah kotor, dah rosak, pelan-pelan saya nak menghidup, saya nak mengharumkan nama Bintan Berkapur, Kepulauan Bintan, sampai ke pemerintahan. Jadi di mana-mana kalau dapat ni, di Indonesia ni cukup luas, dari Sabang sampai ke Merauke. Jadi pelan-pelan kalau dapat saya nak menghidupkan jabatan kekuasaan supaya harum, supaya bagus. Termasuk ini bahawasanya daerah Kepulauan Riau cukup jelek di mata kepulauan dari Indonesia ni yang lain. Jadi mulai pelan-pelan, niat hati saya lah, cuma Allah SWT aja yang tahu. Saya nak mengharumkan, saya nak naikkan martabat daripada tanah Bintan, daripada anak cucu yang ada di Bintan, sampai ke pemerintahan saya, seperti daripada pengulu, camat, bupati, gubernur. Saya nak mengangkatkan darjat dan martabat dia supaya harum, supaya megah, supaya kata orang ini tak luput daripada kesilapan. Jadi kita ini hidup ini ikutlah perintah Allah, ikutlah perintah amanah datuk nenek kita. Semua di Bintan ini sedikit banyak kita tak tahu usul asal. Mungkin lah ada pemimpin kita ini orang Bintan asli, kita tak tahu. Mengenai silsilah
yang Pak Amin anggap itu agak mencoreng lah. Jadi hubungan yang agak mencoreng ini dengan hadirnya Pak Amin, berarti kan sebagai ahli bait terdekat juga nih dengan yang mencoreng. Jadi Pak Amin di sini bukan nak marah, kan tak mungkin. Sudah cukup lah dia. Sudah cukup lah dengan apa yang dia hadapi. Tapi di sini kan untuk memberitahu bahwa ada yang ingin memperbaiki itu. Yalah, kita hidup ini Allah kan membagi kesempatan. Kita hidup ini kan tak luput daripada kesilapan. Dengan oleh kena kata orang ini jernihnya dunia. Jernihnya kata orang ini pengalaman di atas dunia ini untuk hidup, untuk beramal, untuk dunia ataupun untuk akhirat. Jadi kalau dapat ni kita jernihkan sama-sama untuk dunia dan untuk akhirat. Yang salah tetap salah, yang bagus tetap bagus. Mudah-mudahan diberkah oleh Allah Subhanahu wa taala Kepulauan Riau ini, mudah-mudahan makmur, rezeki mudah, balak bala penyakit dijauh oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah niat hati saya kepada, itulah kata saya tadi, dari Bintan sampai ke pemimpinan saya, sampai ke gubernur ke Kepulauan Riau ni kan. Jadi mudah-mudahan apa hajat dan niat saya tadi itu diterima oleh Allah, diterima oleh datuk nenek kita. Kita bersama-samalah, maksud saya itu memperbaiki. Kita harus kenal mana yang tak bagus, mana bagus. Jadi untuk memperkenalkan diri Pak Amin, jadi kita kan sudah mulai ke jalur khusus nih Pak Amin. Iya. Jadi itu kan dengan niat Pak Amin tadi, tentu kita akan menelusuri siapa Pak Amin dalam keberadaan sejarah yang ada di Gunung Bintan. Dan saya nak mengaku diri saya anak Bintan pun, saya pun rasa malu. Banyak kekurangan ilmu pengetahuan kepada saya. Ya. Cumanya saya tahu tempat duduk saya. Tempat duduk itu. Tempat duduk saya dari noyang ke noyang, dari datuk ke datuk, dari bapak ke bapak. Saya duduk di sini di Bintan. Itu dia. Saya lahir pun di Bintan. Jadi ataupun saya ini bukan orang Bintan ke ataupun orang Bintan ke, itu pun saya tidak tahu. Ya, terlepas daripada yang tapi jauh. Tapi bahawasanya yang saya tahu, saya dapat menyusun lagi saya 4 datuk 8 noyang lagi dapat saya susun di Gunung Bintan. Di Gunung Bintan ni bahawasanya saya lahir di sini, saya duduk di sini. 4 datuk 8 noyang. Cuma saya nak ngaku saya ni keturunan anak-anak Sultan ke, raja ke, Syed ke, saya pun tak tahu. Jadi bahawasanya apa yang saya cakap ini mungkin saya dah diwahyukan oleh Allah SWT. Saya ni sekolah pun tak ada ya. Tak ada masalah. Bukan kata orang ni kalau bersekolah tu pengalaman dah panjang, dah tahu. Ini SD pun saya tidak tamat. Ya. Jadi saya dapat bercakap apa ilham pada saya ni, mungkin Allah tu membagi wahyu pada saya. Kerana saya ni bukan saya nunjuk baik, tidak. Bukan saya nunjukkan pandai, itu tidak. Seadanya. Seadanya yang saya bercakap. Itu dah, Pak. Seadanya yang saya nak buat. Untuk diketahui kan. Untuk diketahui. Jadi lebih dan kurang kan kita bisa mengerti. Itulah maksud dengan saya. Sedikit dasar bahwa Pak Amin ini dia secara pengalaman, ilmu pengalaman yang paling diutamakan. Iya, cuma pengalaman saya itulah kata saya tadi, ilmu pengetahuan yang dia dapat 1-2 daripada datuk nenek dulu. Kenapa? Kerana saya ni baru saya telah pemalas. Pemalas lah dinamakan apa yang cara yang datuk nenek dulu, ilmu pengetahuan datuk nenek dulu kata orang dia baik. Baik dunia ataupun akhirat, baik batin ataupun yang nyata. Cuma tidak semua yang saya dapat itu. Itulah saya guna yang 5, yang 4 lagi itu untuk mendukung saling ke masing-masing punya kurang. Iya. Nanti kita kan akan menyisir
yang terkait Ya. yang 5 ini. Kan masih ada kan? Saya tak tanda apa nama ya. Biar saya yang sisir nanti. Masa yang dah lepas ni. Bahawasanya datang bapak-bapak orang besar saya ni orang Bintan, keturunan ini saya angkat tangan. Enggak, kita tak perlu ke situ. Saya tak tahu, ya kan? Cuma saya tahu 4 datuk 8 noyang yang saya ingat ini dia bukan raja, bukan syed, bukan patah kata orang ini sultan. Cuma yang saya tahu 4 datuk 8 noyang ini orang biasa. Ya, keturunan sultan ini bahawasanya sudah kata orang ini bahkan 11-12 keturunan yang jadi sultan ni kan. Jadi saya cuma dapat menyusunkan 4 datuk 8 noyang keturunan saya. Asli pada saya lahir di Bintan ni. Yang jelas di makam Bujuk itu kan di areal pekarangan bangsawan, pembesar pendiri kerajaan Bintan. Iya dulu di tahun tua saya dulu. Nanti kan. Dia yang mendirikan. Sebut saya ke makam Bujuk di Bukit Batu, baik di Bensaleh, baik kata ni di Gua, mana-mana lah makam itu datuk nenek. Engkau kata orang tua, kata watok bapak kan. Iya. Setahun sekali bersih lah, bukan orang lain tu datuk nenek engkau. Cuma itu aja saya tahu. Tapi saya nak nyusun dari orang itu sampai ke saya angkat tangan. Enggak usah, kita ziarah aja. Sebab bahawasanya tak ingat saya, tak hafal saya. Cerita yang mana dapat aja. Cuma itulah kata saya tadi, otak komputer pun tak mampu, apalagi otak saya. Sedang 4 datuk 8 noyang itu banyak yang tak dapat. Kalau yang dibujuk kan sudah saya liput tuh Pak. Dan saya sudah masukkan yang dibujuk itu. Pak Amin juga di dalam itu kan ada tuh komentar tentang cerita sejarah kenapa dia jadi bujuk, ada ikan bujuk itu kan. Itu kan lah saya angkat tuh. Iya. Itu menunjukkan bahwa salah satu makam yang keluarga noyang Pak Amin. Iya. Nah gitu aja. Cerita datuk nenek dulu lah itu noyang kau. Itu sudah jelas tuh nenek satu. Kau kata dia kan. Ada soal nama pun saya pun tak tahu. Kena itulah kata saya tadi. Tak terpikirkan waktu itu untuk bertanya yang begitu. Iya. Cuman yang ditandai, yang dikasih tahu cuman ini makam datuk, keluarga engkau. Ini keluarga orang tua ngambang itu kita orang bertanya itu juga yang kita tahu kan. Saya tak suka nambah-nambah, tak suka pembohong. Itulah. Saya megang amanah Allah, amanah datuk nenek. Jangan sekali pembohong, jangan sekali engkau mereka, jangan sekali engkau mengarang. Itu hukum di dosa. Kita mati masing kubur. Kita berbuat kata Thomas dosa masing-masing. Siapa aja di Bintan ni kan nak tanya tak salah. Dia bercerita betul tak cerita betul itu dia punya hak. Sebab kita ni kita jaga diri sendiri. Macam saya jaga diri saya. Saya tak perlu jaga orang. Saya tak perlu kata orang ni pepatah kata Melayu ni iri hati semua orang. Orang nak buat silakan, apa yang dia dapat. Dia nak nambah ke, nak ngarang ke, dia punya urusan antara dia dengan Tuhan, dengan datuk nenek. Kalau saya ni, pendirian saya kan lain. Terus, maksud saya itu saya tak suka menyalahkan satu sama lain. Ya. Itu punya urusan. Tak ada masalah tu Pak Amin. Tak masalah.